Ааспыт нэдиэлэҕэ Красноярскай куоракка Иван Ирыгин аатынан Гран-при сериятын норуоттар иккардыларынааҕы 27 төгүлүн ыытыллыбыт көҥүл тустууга турнирын чөмпүйүөнүн, аан дойду кылаастаах спорт маастара Ньургун Скрябины Мэҥэ Хаҥаласка биир дойдулаахтара чиэстээтилэр. Көҥүл тустуу турнирын чемпионун аан дойду кылаастаах спорт маастара Ньургун Скрябины Мэҥэ Хаҥалас дьоно сэргэтэ биир дойдулаахтара үөрэн айхаллаан чиэстээтилэр. Хорообут хоһуун уола Ньургун Скрябин өссө иккис кылааска маҥнайгы тренера Гавриил Игнатьев илиитигэр киирэн, онтон чочуллан тахсыбыта. Кылгас кэмҥэ Хара спортивнай лицейигэр үөрэнэн баран Дьокуускайга Олимпийскай эрэллэр училищетыгар уһуйуллубута. Билигин Ньургун Скрябин Чурапчыга физкультура институтугар үөрэнэр. Уруккаттан итэҕэйэр уолум олус дьоһун бэрэдэктээх, культуралаах уонна уопсайынан бу хас биирдии күрэхтэһии кэнниттэн иһэн көрдөххө барыта былаан быһыытынан чочуллан, эбиллэн иһэрэ илэ харахха быраҕыллар. Онон бу Ериҥҥэ турнирга бастыыр диэн мин тус бэйэм олус эрэллээх этим. Оннуттан туоһулар дакаастабыллар эмиэ бааллар. Онон этиэхпин баара, онуттан бу квалификационный турнир диэн эмиэ этиэххэ наада. Билигин кини улахан психологическай барьеры ааста диэн улахан аан дойду биллэр ити тустууктары бэйэтин соперниктарын хайдахтаах курдук чаҕылхайдык кыайбыта ити улахан кыайыы диэххэ наада. Ньургун Скрябин чемпион үрдүк аатын сүкпүтүгэр Хорообуттан саҕалаан Мэҥэ Хаҥалас дьоно сэргэтэ бүтүн саха норуота олуһун үөрбүтэ, өрө чөрөйбүтэ. Үс күн устата ыытыллыбыт сытыы хапсыһыылары кэтээн көрбүтэ. Ата бу күрэхтэһиигэ эрэл эрэл баар буолла дии. Тэн дьартаммыт дьарыкпыт барыта түмүллэн этин бу күрэхтэһиигэ үчүгдүк эрэнэн үчүгдүк дьартанан бэлэмнэнэн тиийбитим. Бу турнирга барыттан барыларыттан реванш курдук ылаттаатым. Үөрүүлээх күн биир дойдулаахтара уолларын үрдүк таһымҥа чиэстээтилэр. Улуус салалтата, тэрилтэлэр салайааччылара, спортивнай общественность, тустуу федерацията итиэннэ 31 нэһилиэк баһылыктара харчынан бириэмийэлэри туттардылар. Инникитин сөптөөхтүк бэлэмнэнэн кыайыы чыпчаалларын дабайарыгар баҕа санааларын тириэртилэр. Зоя Герасимова, Валерий Павлов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.